Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nugroho wiwasih biasane Gusti. Sami desa lan tumedha tumantu. Kaji wo kasariwat boten jiwangu panjenengan sedaya kula warake. Sagung dumadi. Wonten ibadah wisata. Kepareng matur